Felis mainta. Danki na tur nos Facebook friends nan pa por ta huntu ku nos den e dushi djaweps aki. Djesun ora bati i ta ora pa nos programa Dushi i Saludabel. Ami ta bo amiga Sotis Smith i awe mi ta kompañá ku Steven Cristina. I Steven nan ta warda bo bon dia. Sí, bon dia, bon dia tur hende. Yes. Awe di mes manera semper, di mes nos ta bezig mi taki taye pareu den e live. Multiple task. Sí, pero nos t'ei. Korekto. Un bendishon pa kada un tambe ku ta wak nos i ku ta sintonisá e programa Dushi i Saludabel. Sí, asina mes. Bo tin ku keda pendiente pasobra siman pasá nos a bisa ku awe nos lo avansá, nos lo terminá ku e tema tokante kiko ta di kome i kiko no ta di kome. Subi trankil riba nos Facebook page Dushi Saludabel. Nos a manda anunsiá adelantadamente, pues sòru pa bo tei anto share pa mas hendenan por drenta. Danki pa tur e bon komentarionan di nos hendenan ku a haña ku e tema aki tabata di sumo importansia pa nan kresementu den asuntunan di salud i pa konosé kiko ta bon pa nan salud pa kome si òf nò. Detayenan sientífiko nos a primintí, pues awe nos lo bai den nan. Lo bo tende por ehèmpel dikon e porko ta un animal impuro i no ta bon pa kome, dikon kabai tampoko ta un animal pa kome, dikon konènchi no ta un kabai pa kome, dikon kamel no ta un un kuminda pa kome. Pues bo no por skit, bo tin ku keda akinan den kombinashon ku Steven nos lo bai agregando i mi tin sigur ku lo bo sali masha privilegiá i benefisiá mes dje tópiko dje awe meinta. Nos ta gradisí Bomba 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 e produkto pa saka for di lock e hendenan ku nan kabei a lockdown. Bo kabei a lockdown, awel ta ora pa sak'ele. Nos ta lock e out i dun'ele su libertat pa krese bunita, saludabel i yen di bida, yen di volumen. Un produkto ku ta bai para kaida di kabei den apenas dos siman, kompletamente natural i bo ta hañ'é fásil na un preis pagabel na Mangusá, tur e dos Mangusánan i tambe na Bon Biní Supermarket. Bo ta haña bo bomba, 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 bomba. Asina ta, bai p'e, bai busk'é. Wanneer bo kabi wak nos aki, sali bo bai buska bo bomba, bomba, bomba. Esaki ta su ruman, Pali Bida. Un pali bida pa loke ta trata e kabeinan ku ta den intensive care. Nan ta na kas pero nan ta den intensive care pasobra nan salud ta hopi prekario. Tur e produkto aki ta yuda bo sali for di e situashon ei. Bo mester un hende muher su bunitesa aparte di e parti interior ku ta lo mas importante, pero bo bo beyesa físiko ta sinta hopi bia den bo kabei. Te nan ta mira huntu ku bo kara ora bo presentá. Ok, pues trae riba dje. Panaderia Victoria tambe ku sumo plaser ta yuda nos pa hasi e programa aki posibel, tantu djadumingu komo awe. Bai buska bo pan dushi koko, bo pan bruin, bo pan blanku, bestel bo bolonan ayanan na Gomentoweg ocho, Panaderia Victoria. Berde berde e di dos anchi links ora bo drenta na pòmp di gasolin aya na Post vijf. Nos ta sigui ku nos kopa di fe? Sí. Bo por pidi orashon. Tin un grupo di mas o ménos diesnuebe personanan, si ta bon ku tur hende ta hasiendo orashon pa e personanan ku ta pidiendo orashon. Ora nos sali for di e programanan, nos ta bai ku nos lista, nos ta skibiel den e group chat pa asina tur e rumannan ku ta pone nan nan presensia dilanti di Dios tur dia, por resa pa tur ku ta den nesesidat, nesesidat di trabou, nesesidat finansiero, problema na kas, problema ku bo mes, enfermedat, hendenan ku ta pèrdè nan famia, nan no por bai entiero, foral esnan ku ta biba afó, Hulanda, Merka, etsetera. Bosnan akudí na nos pa orashon pasobra nos ta kinan disponibel pa hasi e trabou ei. Interseshon ta algu hopi nesesario un pa otro. No ku ta nos so por resa pa bosnan, bosnan tambe por resa pa nos. Pero ora Señor mira e unidat aki entre kreyentenan ku ta sirbiel den e spiritu i den bèrdat, adorando E konforme Su mandamentunan, keremi, Dios ta gosa i E ta kontestá. orashon na su debido tempu. Asina ta segun ku e programa ta bai, duna nos bo nòmber, nos por kontrol'é riba telefòn. Ora programa kaba tambe nos por wak bèk riba dje, anto nos ta hinka bo den e lista di orashon. Aki ratu nos ta bai laga bo mira nos stobá di Bero. Bero ta heru, ruman. Wak pa bo keda te final pa bo wak kon Steven ta smeule. Mi no sa ke ta bai smeule pa bo mir'é, pero e plato sí bo ta bai mira, Steven. No, Sí dushi. òf no? Ya mi imaginé kaba. Steven ta prepará pa kome. Kompleto, kompleto. Kompleto, kompleto. Bon, nos bisa e televidentenan tambe ku esnan ku ta wak nos riba Facebook ku awe e e pantaya ta un tiki e no ta HD manera nos ta kustumá, pero debí na algun problema tékniko nos a switch bai riba un webcam pa asina i tòg apesar di tur kos nos por presentá e programa awe. Ke men e tin ta tin su difikultatnan, nos a kuminsá un tiki lat. Tambe ku e parti kamara pero nos a bin ku un otro sistema ku tòg nos por bai live. Kon por laga alternativa. Juist. I mi ta kere ta bon pa nos kuminsá, Steven, ku e tema Kiko ta di kome, kiko no ta di kome. Ferwagt ku bo ta bai haña detayenan sientífiko banda di dje i e propósito di e tema aki, manera nos a bisa ta Dios a krea e tin e e buki. Of e, nos por yam'é buki, nos por yam'é e, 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 e sa kon bo tin ku kuida bo kurpa, pasobra te a krea bo. Bo komprondé? Ta e tin e informashon. Pasobra no ta bo a krea bo mes, no ta ami a krea mi mes. Pues, si bo ke tin éksito den bo bida spiritual, físiko, sosial, emoshonal, manera Steven a bisa bia pasá rela ku e Juan unu unu, promé Juan unu unu, ta hopi nesesario pa nos atené na e prinsipionan di kiko ta di kome i kiko no ta di kome. E virusnan esei hopi bia nan ta krea nan, ki rato bo ta bai mira ku ta e kaso di e porko, hopi bia nan ta krea e virusnan den animalnan ku ta impuro. Steven? Sí. Bia pasaba nos por resumí un tiki. Tambe un bendishon speshal pa Etselin tambe ku ta ei tur ora klabá klabá. Nos tin ke mas nos ei Sislin. Mercy tambe y tin tambe hopi mas cu tey constantemente riba e programa. Dicon mi ta kere nan tey? Debi na e informacionnan tambe cu lo ta yuda nan tambe y tambe pa sigui comparti cu otronan tur locual cu nan a siña. Esey ta idea. Con por laga sigur no. Un abrazo fuerte cu un sunchi pa bosnan cu e long distance safety. Pa bosnan por sa ku nos ta apresiá ku bosnan t'ei. Algun di nan ta miembronan di nos Ministerio Kopa di Fe ku t'ei tur meinta Steven mitar i seis klòk slat pa nos studia e Palabra di Dios. Ta hendenan firme den Señor. Korekto. Si last ei so bo a papia di e e baka, nos ta kòrda nos ta kere nan? Nos a papia di e baka dikon e si. E kurpa por tolerá i dikon sierto no. Anto mi ta kòrda bo splika ku e ta e ta herkou. Sí. Mi kòrda bo splika ku e tin ta kuantu stoma bo a bisa? Kuater. Kuater stoma, nos ta mira riba pantaya. Anto den dje tin un ku e ta manda riba bèk bo splika, despues e ta bole bin. Dus al final e ta limpia tòg ku e bakterianan malu. E no ta keda kuné paden eigenlijk ku al final ora e hende bai kome e ora e hende por haña enfermedat e no ta haña e enfermedat den òf kon splika koe e bese aki a lo menos e kurpa ta toler'é kompará ku dje otronan. Sí, korekto. E tin un sistema di di herkouwing i ami a te asta tribi di bis'el un un manera di digerimentu, un un manera di e tin manera un waterleiding pero di kuminda pa mi splik'é fásil pa hende por komprondé kaminda ku e ta herkou for di esun stoma bai bèk den boka bai bèk den e stoma bai bèk den e boka ora e mente bisa ta kla e ta mand'é pa e di dos e di tres e di kuater stoma kaminda entretantu algun bakterianan tambe a aglomerá ku tambe na nan beurt ta wòrdu degerí pa duna e kurpa aminoásido, ke men ku e karni por wòrdu vitaminisá, ku e animal por tin e forsa sufisiente. Pero sinembargo, dor di e digestion konstante kontinuo aki, pasando den e diferente kambernan di almasenahe, ta pone ku e ta e ta limpi. I ora e kaba ke saka e shushi ei, esei tambe nos a tuma nota di dje, e no ta kome bèk. Tin animalnan ku ta kulpabel di corpusfagy. Corpusfagy ta nifiká nan ta kome nan shushi. Si bo ripará kachó tambe ta kome, e ta lembe su saka. E ta fis pa bo mira tin ora. Pero tin animalnan ku ta hasi anto bo no ta mira. Anto bo ta pensa ku eseinan ta di kome, pero nan no ta di kome. Anto e baka ta limpi, e no ta hasi esei. Ora e saka e shushi ei, e bakterianan ku tin den e shushi ei, nan ta us'é lopi bia pa planta kuné. Korekto, mèst. Lokual ta, sí, mèst. Lokual ta hopi bon. Den boka di yu Kòrsou nan ta bon pa nos ta un tiki krioyo, e no ta palabra malu, nan ta yam'é kakabú. Sí. E shushi di baka nan ta yam'é kakabú i ta masha bon mes pa planta kuné. Pues, baka no ta un problema pa kome, semper bai si tene kuenta, esei ami ku Steven a papia siman pasá tambe, kon e bestia ta wòrdu alimentá. Te asta ta asina. Kon e ta wòrdu matá tambe. Kon e ta wòrdu matá, si e ta wòrdu matá ku su sanger den su kurpa, e no ta segun e indikashonnan bíbliko. Anto esei, pasobra e sanger tin tur tipo di bakteria den dje. De fakto, e putrefakshon, e kontaminashon di e sanger ta mará na un kantidat minimal di tempu. E ta bira veneno i e ta venená e karni. Keme si e sanger ta den e karni, e ta venen'é. Juist. Eigenlijk di kon a menshoná e parti kon e ta wòrdu matá, pasobra tin ora bo ta wak videonan tambe i den realidat tambe tin hopi bia bes nan ta sufri hopi promé ku nan muri. Dus eigenlijk nan ta muri, si, anto e bestia ta lòs òf den su kurpa e ta lòs manera un veneno bo, e ta venená e sanger, anto e ta bai den e karni, lógikamente ora bo kumpr'el e no ta manera bo bisa hoy segun e reglamentonan, anto souiso ora e ta hasi daño ora bo come. Apesar ku e baka, e kurpa por toler'é, depende kon e ta wòrdu matá tambe. Pasobra hopi be e ta e bestianan pa e e ene ta kon su mente ta bende nos ke bende. Pasobra tin be bestianan ta sufri, tin be ora e bestianan pasobra e bestia tambe tin sintimentu, e ta mira ey nan ta bay mata mi, ey nan ta dal mi koriente te ora mi muri, ke men tur e kosnan ey ta pone ke ta lòs sierto kosnan den su Sierto sangre. hormonanan. Ku ta hasi hende Ku daño ta ora hasi nan hende kome. daño. Anto pa straño ku e ta parse, a keda probá, inspirashon ta bisa bo ku e rabia, e miedu, e teror ku e bestia ta manifestá na e momento di e sufrimentu ku e matamentu ei, ora abo kome, bo tambe ta haña e hormonanan ei. Sí. Pasobra ta ta eigenlijk ta hormonnan ta krea sintimentunan. Juist. Anto e ta irrevocabel. Naturalesa ta funshoná asina. Ta p'esei, apesar ku nos ta duna bo kiko ta impuru, ku no ta di kome, i kiko ta puru, ku si bo por kome, pero semper tene kuidou e e e trato ku e animal ta haña i tambe kiko e ta kome. Pasobra eigenlijk tur animal ta traha pa kome yerba. Ta pa motibu di piká bo ta haña awor ku bo ta haña e bestianan ku ta karnívoro, ku ta kome. Nan ta kome yerba tambe, pero nan ta kome bestia morto, tin ta kome kadaver. Nan ta kome hende mes si nan hañ'é morto. Anto e tipo di animalnan aki, ora manera e baka, hopi bia nan ta aliment'é ku karni p'e krese mas rápido, atrobe proseso di benta mester sigui. Anto e ora kiko ta pasa? Henter e digestion, kòrda bon, ta ta yerba tabata loke e kurpa tabata digerí asina fásil ku tabata ku ta hasi un animal limpi. Pero awendia mi ta duda ke kondishonnan ta keda mesun kos na momento ku e mesun baka aki ku tabata kome yerba awor ta kome kadaver. E ta kome kadaver i Dios sa kiko mas en ta kome kombiná ku hormonnan ku bo ta haña den bo kurpa ora bo kome pa e por krese mas rápido. Ta p'esei e alternativa mas saludabel sin fanatismo ta purba mengua e karni i bai tiki tiki na vegan òf vegetarianismo. Kaminda bo ta kome fruta i bèrdura ku tin keremi e mesun proteina ku bo ta haña den karni di mihó kalidat sin e vèt bo ta hañ'é den e produktonan vegan. Keda pendiente pa nos stoba djaki ratu di bèru. Korekto. Eigentlik un kombinashon korekto tambe di loke ta saludabel ta duna bo ègt tur e vitaminanan. Ke men. Zo bibé ta wòrdu bisá ku no, bo mester mester kome e karni pa bo haña e B12, pa bo haña ekis kos, pero si bo wak bon, wak si tabata asina, anto fe delantá Dios lo a bisa Adam, tene ki ata karni pa bo kome. Pero Dios a bis'é, no, Génesis un 29, esaki ta kuminda pa bo kome. Dus Dios ke krea kurpa, ke sa ke kurpa mester B12, vitamina D, vita tur e konai, e heru ku tur eseinan, Dios e ora di delantá a prepará loke e kurpa mester pa duna e hende. Atrobe, ta despues di deluvio tur e komementu di karni a bin, anto Dios pa kuida hende a stablesé un lei di salú, mesun ku nos tin e ocho leinan di salú, nos a menshoná aire, lus di solo, temperansia ku tur eseinan, esei ta parti tambe pa kuida, e otro parti pa kuida, Dios a buta e animalnan limpi, e ta bisa oke esaki e kurpa ainda e por toler'é, pero bon ta pa bo bai na lokual ku ta di tera. Te asta lo mi tribi di bisa, oudiensia stimá, ku e asuntu di pèrmit pa kome karninan limpi tabata pa e rasa humano no peresé, pa sobrevivensia. Pero no ku e ta e promé opshon ku Dios tabata tin. Pasobra si bo mira bon tambe, wak tin asina tantu temanan ku nos lo por abarká den e sentido aki, ku ora hende a kuminsá kome karni despues di e diluvio, e edat di bida a kuminsá baha. Adam a biba 930 aña despues di piká, komiendo e alimentashon di vegetariano, vegan, el a biba 930 aña. Anto despues bo ta bai mira despues di diluvio, ora ku hende ta kuminsá ingerí karni, ku bida, e kantidat di bida ta baha, ta baha, ta baha, ta baha. Te awe Dios mester a bisa nos den Salmonan ku e límite di bida ta 75 so, anto pa forsa 80. 80, juist. Ke men esakinan ta puntonan hopi importante. Juist. Pa nos por para ketu riba dje. I ba keda segun mi so esta nos ta papia un tiki tambe bia pasá di e e karni kual ta un di esnan mas komé, foral akinan na Kòrsou. E porko pasobra wak otro paisnan por bis'é tin mas ko wak Kòrsou por ehèmpel ta kome vleermuis ku tambe beibel ta papia di dje, pero esaki sí ta un dje animalnan ku sí ta wòrdu komé hopi akinan na Kòrsou. Anto e hende abi bo sa poko tema mira. Nan tabata bisa, ta kòrda tin un malesa di porko, nan a wanta nan, nan a bisa no, Grip di porko tambe, Sí, nan a bisa no kom'é, pero despues un hende sali bisa ku ya e si tin porkonan ku ta kome, mi ta kere kumindanan bon, esaki nan sin tin e grip, esaki nan sin tin malesa, anto el a bis'é nan toko kei pa kome esei. Dus e hende ta bisa esei, no? El a publiká esei. Pero awe e pregunta ta, tras di ken nos ta bai? Tras di nos esun ku a krea nos òf tras di un hende ku bo sa di unda el a sali ku e informashon ku eigentlik kisas e men ta kome ta djis bende ta bendé. Anto awe Dios a bisa algu dje animal aki, el a bisa nos ku e no ta un animal limpi. No, at all. No lubida ku ora ku Hesus a saka e demoñonan for di e gadarenonan. El a manda nan den e porkonan. Korekto. E ber ku e e porkonan a bai basha bou na awa. Pero kiko a pasa? E habitantenan, entre nan e komersiantenan di porko, pasobra eigenlijk hudiunan, no paso nan ta hudiu, sino pasobra nan konosé Skritura. Korekto, si. Keda ke base ei, no paso nan ta hudiu, pero paso nan konosé Skritura. Algun di nan tabata bende porko tòg. Sí. Pa ganashi no. Korekto. Anto bo sa ki Nan nan mes ta hasi? kome. Nan mes ta kome, pero nan ta bende pa otro si kome. Anto Sí. nan pagano bo ta kome porko numa. Juist. Anto bo ta haña ku nan a kore ku Hesus fo'i dje nan. Sí. Pasobra Hesus, pasobra nan ke men, wak, si bo ta kuminsá manda demoño den tur e porkonan, a lo largo. Bo ta stroba e negoshi. Bo ta stroba negoshi. Hende ta stoi kome porko pasobra nan ta bisa tur porko tin demoño Sí. den nan. Bo comprende ke mi ta un evidencia biblico. Sí. Pero si nos tin ku bai awor aki na e parti cientifico, bo ta permiti mi lesa un tiki. Pasobra eigenlijk ami no ta un zoologista, pero nos ta buska informacion si. Ku tur hende por haña. Pa bo haña. Si, i bo tambe por yega na dje. Korekto. Porko, laga nos por bis'el asina aki, nos ta mir'el ku e ta. Impuru den hopi sosiedatnan. Si nos bai dor di e lista di animalnan limpi nos ta mira ku tur ta kome mas tantu yerba. Pero porko no. Porko ta kome kiko bo ke, Steven. Juist. Ki su funshon ta eigenlijk? E funshon di e porko ta pa e por limpia e tera. Ok. E porko ta limpia e tera. E ta wòrdu yamá un scavenger. E ta kome yerba, manera nos a bisa na inisio, mayoria animalnan puru ta kome yerba. Pero no laga e komementu di yerba so gaña bo. Pasobra porko ta kome yerba. Kachó tambe ta kome yerba ora e ta Ora ta malu. E ta kome yerba komo remedi. Pero no ke ta puru si, e ta un scavenger. Un scavenger ta un animal ku ta kome de todo. E ta limpiadó di tera. Kiko ke haña e ta kome, ta kome kadaver wak. Hendenan ku ta be ku ta kria porko, kiko bo duna nan ta bon. Pasobra e animal aki tin e habilidat pa digerí tur e porkeria ei. No ta por nada nos ta yama kos ku ta fis porkeria. Awor nos ta yama e kos ku ta fis porkeria, pero tòg nos ta kome e porko, for di kual e palabra porkeria ta bin. Ok? E ta un animal ku tin hopi parasit. E tin hopi hopi bichi. Hopi bichinan den su kurpa. Parasit ta un animal ku ta biba, e ta chupa sanger for di e organismo ku e ta den. Pasobra e ta biba di dje, e ta un parasit. E ta yen di esaki. Un di nan ku bo por investigá over di dje ta e trichinosis. Trichinosis ta un tipo di parasit ku manera e investigashon ku mi a hasi ku bo tambe por tuma nota di djele den Trichinosis Pork Info Gateway. E ta splika bo ku si bo kome porko bo tin bo tin risiko di haña e bichi aki. Dikon? Pasobra nan ta kere, hende ta pensa ku temperaturanan haltu di kayente òf di friu ta mat'é. Pero no ta semper esaki ta e kaso. Nos ta tribi di bisa manera informashon ta bisa nos riba e gateway aki ku ora ku e porko wòrdu kòrtá diki, ke me partinan diki hinká den den vriezer, e e friu no ta yega te einan, e vriestemperatuur no ta yega te einan pa mat'é. Dus e ta keda bibu. Anto ora e bai den bo panchi, hopi bia maske kuantu bo herebé e e ta e ta hopi hardnekkig, e ta hopi stubborn, e ta terko, e ta muri e bichi ei. Pero ta un bichi ku por kousa masha hopi malesa na e género humano. E ta karga e vírus di kanser. Porko ta un animal ku ta karga e vírus di kanser. Hopi bia nos no ta na altura di esaki. Manera por ehèmpel karni di porko i otro tipo di karninan tambe ku nos ta menshoná ku ta karninan limpi pero ku haña nan ku e problema aki. Esaki ta un problema ku ta tin na Belgia. Den un temporada bo tabata haña ku ta tin e skandal di dioksina. Pa motibu ku e bestianan aki tabata wòrdu maltratá i e proseso di alimentashon i matamentu i kriansa tabata bai robes, nos a haña nos ku e skandal di dioksina. Anto akinan tabata tin masha hopi akumulashon di di dioksina den e tehidonan ku a pone ku sòldatnan mester a bai pa mata un kantidat masha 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 grandi mes di e animalnan aki, tantu puru komo impuru, galiña, kalakuna, baka tambe tabata den i porko. Dus akinan bo ta mira ku e ta e ta un risiko factor na momento ku bo ta kumpra un animal ku bo no sa kon el a wòrdu kriá ni matá, maske ku e ta limpi. Pero den e kaso aki, pa nos keda na e porko, e ta un animal ku tin masha hopi virus mes. Tambe ta asina ku nan ta usa porko komo un un kamber pa fomentá produkshon di virusnan ku nan por pasa despues pa kurpa di hende. Ke men di e ta e ambiente, pa mi pone den mi mes palabranan, mas apropiá pa bo kria un virus den dje, anto pa e vi, pa bo, no solamente pa bo teste, pa bo dunele e karakterístika ke por pasa, bijvoorbeeld, si esaki ta e porko, pa e por pasa fei djaki den, bai na Steven, pega Steven kuné. Anto ku Steven por pega Sotis kuné. Anto ku Sotis por pega e audiencia kuné. Ke men esei ta e e e kualidat di e porko. Anto. Kere mi hopi bia e ta wòrdu usá tambe. Raton tambe ta un di nan ku nan ta usa. Ke men? Hopi bia ora nan ta papia di e virusnan, e virus di covid diesnuebe aki mes nan a bisa ta fei vleermuis el a bin. Bo ta kòrda? Nan a bisa ok, chinesnan ta kome vleermuis, ta for di einan e kos a bin. Nan a splika henter un teoria pero mi ke bai den esei. Punto ta ku tur e asuntu di krea virusnan, hasi nan kapabel pa por biba den e ambiente i wòrdu traspasá pa humano, hopi bia ta den animalnan impuru esaki ta tuma lugá. Ora nan bisa e vleermuis mes ta un tambe ku ta kai den mesun kategoria. Ke porko. Sí, apesar e palabra di Dios tambe ta papia di dje komo animal impuru. Ok, ok. E vleermuis. Sí, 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 esei ta sigur. Anto e ora ei porko tin e kualidat defektuoso ei ku hende ta usa hopi bia pa pa promové malesanan. Bo ta haña ku, por ehèmpel, ora hende kome porko, por ta mai no sa, mai tin joint pain, dolor den su skarnirnan, dolor den su rudia, mai no sa kon pa hasi. Hopi bia ta alimentashon ku porko, pasobra e ta bisa bo, e ta duna bo problema ku bo jointsnan. Bo jointsnan ta kuminsá morde, hasi doló. Dokter ta bisa bo ke ta reuma, oke ta bo ta bo wesu a gasta. Pero e por tin di haber ku komementu di porko tambe. Psoriasis. Mi sa si bo tin si bo ta mira e kueru ta afektá manera un tipo di ekseem, pero malesanan di kueru ku tempu tempu ta sigui bini bèk. Tempu tempu e ta e psoriasis ei. Bo ta mira el e ta nèt bou di e bulp. Tin manera un bulto ei riba, bou di dje bo ta haña e kueru afektá. Esei ta psoriasis ku ta ataká kurpa di hende, kueru di hende. Anto laga nos ta hopi sinsero i laga nos bai un tiki profundo, bo ta haña e, bo ta haña, pasobra bo ta bisa, ok, ami no ta kome karni porko, pero bo ta usa res di porko, bo ta kome ham di porko, bo ta kome spèki di porko, bo ta kome bloedworst di porko, bo ta kome. Speki, si, speki ta porko. Ta, ta, nan sa traha di kalakuna tambe, pero tin di porko tambe. Bo ta kome beleg den pan ku ta wòrdu di slice, kaminda e porko tambe ta wòrdu di slice. Awor ku nos komo hende ta wòrdu pidi dos meter di distansia pa nos no pega ku e covid. Laga mi a leti kima leu festivo. Awe si sinti ke seke dos dje kamera. Si. Awor, bo ta kere ku e e keshi ku ta pasa, kaminda nan ta pasa e porke? No tin social distance einan. Einan ta bendementu tin ku ganamentu di plaka. Nan ta bisa, ok, bo sa, mi ta respetá kendenan ku no ta kome porko, mi ta slice tur e keshi ku e ham di turkey, ku e ham di galiña, ku tur e otro belegnan di e animalnan limpi, mi tin un mashin spesial pa nan. Never. Mind you, ta e mesun mashin ei nan ta usa pa tur. Anto ami ta kome. Anto despues mi ta bisa mi no ta kome porko. E pan ku bo ta kumpra, hopi bia ta wòrdu traha ku porko. E mangel ku bo ta kome, e gel, e gel. Ah, hopi bia ta fei porko. Tin ora e gelatina ku bo ta smul. Hopi bia pa e bira jelly jelly, pa e para riba su kurpa. Mester di e vèt. Sí, e mester di e vèt. Te asta e keshi. Wak, bo ta bisa mi ta bai den ekstremo, pero mi ta djis informá bo, anto mi ta laga e desishon na bo. Korekto. Oké, mi ta laga e desishon na bo, pero mi ta bisa bo sí, pa bo sa. Porko ta un alimento komersial, masha komersial mes, Steven, i e ta wòrdu usá pa míles di kos. Pues laga bo mente bai, no para na e animal so, para na tur loke e animal ta wòrdu usá p'e. Kiko mas mi por bisa bo di e Bo tin un parti, promé ku bo sigui, tin hopi bia un hende bisa ok mi a kom'é, pero mi no ta mira nada. Ta pasa ku mi. Sí, mi ta mira mi a keda gewoon, el a baha bon, anto maya mi ta bole kom'é, kualke dia mi haña chèns bole kom'é ku batata, ku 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 tur manera ku mi por kom'é den pan, mi no ta mira un un e ta hasi algu ku mi, mi ta mira niun ekseem, mi ta mira nada. Dus pa ami, mi por sigui kom'é algun hende ta bisao. Anto, bo sa tin bia mi a kòrda riba un hende ku mi tabata mi a skucha su testimonio, e tabata, nan ta bisa e hòmber ta duru, e ta toro. Nan di, no, e hòmber aki tin años ta kome, tin años ta kiko. Un dia. Manera e no a verwacht ora ku el a bai baño, el a bai af sanger. Anto einanan dje dia ei padilanti, ora el a bai wak dikon kiko, dòkter bis'é si, awor bo tin un kanser di kiko. Anto e no ta sa, e ta duro no, ta toro nan ta yam'é. Anto finalmente asina el a bin haña sa ku e tin un kanser i asina su bida si tap tap e toro a para bira algu gewoon swak swak. I finalmente el a muri. Ke men di, hopi be dor ku nos no ta mira paden, nos no ta mira e daño ke ta kousa paden, anto finalmente nos ta pensa ke ta okey, te ora ku e kos sosodé riba nos. Pasobra wak aki, si bo ta kome un alimentashon impuru anto bo kurpa ta duna bo señal, bo ta bendishoná. Juist. Bo ta privilegiá. Pero ora bo kurpa stòp di duna señal, bo ta den problema. Pasobra e kurpa a kustumbrá ku e kos ku ta malu, anto awor e no ta den e stadium di warning. E no ta, e no ta bezig ta manera duna bo e e lus kòrá, para, para, para. No. Awor el a kai den e fase di degenerashon. Me e ta bai abou. Anto hopi bia ora e degenerashon yega kaminda e ta duna bo señal, algun bia ya ta lat. Ya ta lat. Ke men. Tin un señal ku ta bisa bo, hey, stòp, bo ta na tempu, pero tin un señal ku ora bin ya ta lat. Bo komprendé? Manera Dios a bisa Ezekias, prepará bo kosnan, Sí, so bo ta bai muri. So bo ta bai muri. Juist. Ok, anto mi ta bisa asina aki, pakiko mi mester laga mi, paki mi mester biba un bida di doló? Paki mi mester muri un morto trempan si konosementu tokante di e animalnan puro i impuro por yuda mi pa mi hiba un bida di kalidat mas haltu? Algu mas ku mi por bisa bo di e porko ta ku e tin e tin magnifikashon biológiko. Kiko mi ke bisa ku magnifikashon biológiko? Ke men mas leu bo bai for di e alimento original, mas dañino e karni di e animal ta bira pa loke ta trata konsumo humano. Bo komprendé? Ke men pasobra bo tin ku imaginá bo, no, ku porko ta kita, e ta kome, e ta kome e yerba, pero na dado momento e por kome un otro un porko tambe. E por kome hende, e por kome shushi, e ta kome de todo, kadaver, bichi, tur kos e ta Tur kome. kos ke haña. Keme el a bai hopi leu, el a engrandesé den impuresa. Ok, ta p'esei nan ta yam'el magnifisensia biológiko. Anto e ta ègt un animal, mi ta bisa tin ora ta leuk pa bo wak e porkonan. Ta manda bo yama un porko chefis pasobra Dios a kre'é pa su propósito. E ta limpia e tera. Esei e por, esei e ta hasi. Pero no pa nos kome. E ta, e ta otro. Bai riba e site ku mi a duna bo awor, e yama Trichinosis Pork Info Gateway. Ei riba bo ta haña tokante di e e bichi ku nan ta mas, ku e porko ta mas konosí p'e, ku ta e trichinosis. Ok? Interesante. Dus ora nos wak den Skritura, nos ta mira e ora ei ku Dios a bis'é den Levítiko diesun 24, e ta bisa, Ey, bo ademas, kòrda vèrs bon si. Ti, ti, ti riba. Ok. Ademas, dor di esakinan boso lo bira impuru, ken ku mishi ku nan, bo a menshoná awor, ken ku mishi ku nan kadaver ta bira impuru te ora nochi sera. Ke men eigel no ta komementu so, Dios a bisa, pero parti tambe di mishi. Spesífikamente papiando dje porko. Sí. El a bisa einan no ni mishi kuné. Korekto. Dus, ora bo a menshoná, por ehèmpel, awor, ora ku nan ta slice e ham huntu ku despues nan ta kohe e keshi slice den e mesun mashin. Dus, e ta bezig einan tambe ta kontaminá. Klaro! E lokual nos pone ku Klaro. no ta impuru. Juist. Sí, ke P'esei men. nos kier a splika nos Korekto. Ta p'esei bo mester wak e video aki huntu ku bo famia, huntu ku bo yunan. Juist. Huntu ku e hendenan ku bo ke bon pa nan haña e informashon. Ta hopi Huntu ku bo balioso. stima. Kon bo laga? Dus awe, anto bo sa ki ta dushi di e kos soti swak. Un ta dòkter bo mester ta. No, ègt nit. Ta gewoon kere bo di un kere loke Dios ku a traha bo. Ta bisa bo. Ku ta bisa bo. Ta e ta bisa ke men awe e informashon ki ta pa un di tur, grandi, chikí, geschoolde òf ongeschoolde, PhD òf gewoon lagere school. Eso. Tur hende por haña informashon. E ta bíbliko, verídiko, pasobra ta Dios mes skibié. E mester di un prueba sientífiko, pero ya awe. E hende tin mag di investig'é pa double check wak i el a bin haña sa ku bèrdat loke Dios a bisa ta asina e ta, dus no tin way around. Anto bo sa kiko tambe? Hopi bia nos ta bisa gradisí i kome. Tin un dicho masha korekto ta bisa, Un teksto for di konteksto ta bira un preteksto. Bo por gradisí i kome loke ta kuminda pa hende. Pero loke Dios a krea pa un propósito otro for di kome, bon por gradisí i kome. Dikon? Pasobra Dios a krea e animal aki, e ta krea kaba i e tin su propósito. Keme abo no por kambia e propósito dje animal, anto bo ta kere ku bo orashon, pasobra bo taba bira Todopoderoso, taba bira Dios. Anto bo orashon ta mágiko. Te ta transformá e porko awo, hasié limpi, limpi, limpi pa bo kome. Si no ta bèrdat. Si no ta bèrdat. Ora nos ta papia, Hesus a hasi hopi milager. Pero ora Hesus a hasi milager ta pa hende keda saná tambe. Anto e ora ei ta p'esei bo ta haña e lei di salud. Ta pa mantené e sanashon ku Hesus a obra pa bo. Pasobra si no bo ta bai usa, malusá e animalnan, kome loke ta impuru, anto despues bo mester bolbe bin pa bo sana atrobe. Bolbe bin si Hesus. Ok. Sana mi den menko, sana mi den menko. No. Dios ta siña bo kuida, e ta siña bo kon kana. P'esei el a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Ta siña bo ta siña kana den e kaminda. Esei ta, esei ta ke, un kere. Juist. Pasobra e bisa esun ku kere, kere kiko? Kere den e palabra di Dios. Anto den e kaso aki, Dios a buta un lista di bestianan ku no ta bon pa salú, dus ta Dios ta bisa. Ora nos bisa nos ta kere den dje, nos ta kere den tur lokual ku el a bisa. Dus esaki tambe Dios a bisa, pasobra bo sa ki ta pasa hopi bes so dis e hendenan asina ku bo bin ku algu riba dje òf bisa e hende algu ku ta manera restringié di sierto ko, e ke mas. E ta preferá bai un otro kaminda, skucha algu otro ku si ta dun'é libertat di hasi tur kos, anto al final e konsekuensia ta p'e mes. Ke men awe e asuntu no ta un regla pa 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 kita bo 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 felisidat òf kita bo deseo di kome tal kos pasobra ta dushi, awe e e asuntu simplemente ta salú, kuida bo salú, Dios ta interesá den bo salú, Mesco ke ta interesá den bo bida spiritual, E a krea bo, E ta stima bo i E ke ta kèr pa bo. Esei ta tur e kos. Sigur, sigur, Steven. Manera otro kos, e konènchi. Ok. Akinan tambe nos ta kome konènchi. Yag konènchi, kome konènchi. Pero konènchi ta un otro animal impuru. Dikon e ta impuru? Sientífikamente, Steven ta buska e. E plachi, no? E plachi pa nos. Sí, mi tin e plachi. Sí, ta asina aki ku konènchi tin un, mi ta bai splika bo den un forma fásil pa bo komprondé kiko mi ke men. E tin un digestion hopi kontrali for di e baka. Ora e baka tin kuater diferente stoma ku e kuminda ta pasa bùrt pa bùrt den dje wòrdu digerí, e konènchi no. E konènchi su tripa ta ban mas abou banda di su anus. Mi ta splika bo den mi propio palabranan. Wak ten na unda su tripa ta ebounan. Bo por mir'é e kos rondó einan. E tripa di e konènchi ta te ebou. Keme ora ku e kome e kuminda, e kuminda ta pasa gewoon dor di su kurpa. E ta pasa dor di su kurpa, e ta yega na e na e anus. Anto kiko ta pasa ora ku e kuminda yega na e anus? E konènchi ta kome. Keme ora e yega na e anus ke e sak'é komo un shushi. E konènchi ta kome. Keme e ta un e si ta e si ta kulpabel di corpus phagy. Keme e ta kome su shushi. Keme e sistema ku e bestia aki ta hinká den otro, e ta hinká den otro, e tambe ta un otro un tipo di animal ku ta limpia tera den su forma. No puntra mi kon paso mi no por bisa bo. Paso e ta e ta e ta mustra dje shushi ei manera porko. Pero no laga esei gaña bo, e ta hola stinki manera porko tampoko. So bo ta bisa mi, pero e ta hola, esoti ta biba limpia, ta bunita, ta leuk. Pero e no ta di kome. Su tripa ta te abou ya, e e no tin e digestion manera e baka si tin, e ta pasa bai e bounan, anto ora e ta pasa den e kurpa gewoon, direct, bai e bounan. Akumulando tur tipo di toksina, shushi, urina, tur e konan ei ta bai formulá ei bou, anto ora e konènchi sa ke ta bole kome. Wel Sa si. ke ta bole kome. Anto e kos di abo ta bai kome, pasobra no lubidá no, esaki tambe nos mester realisá den una bes. Wak, ta meskos ku ora, na mi na mi purba, mi no sa si e ilustrashon aki bo por komprondé mi bon, pero mi ta bai us'é tòg. Ta meskos ku ora un hòmber ta kasá ku un muhé, anto e ta bai, e ta sunchi ku otro muhé, e ta tene relashon ku otro muhé. Anto ora e kaba e sunchi, ke tene relashon ku otro muhé, e ta bini awor, e ta tene relashon ku su kasá. Kon bo ta sinti bo? Hopi hende muhé ta bisa, Hm, ami tin miedu, tin malesa. Ami tin miedu, tin malesa, pasobra malesa a pega. Dikon? E hende muhé ta keda pega na bo kasá, tin ora ni sa bon sa, pero e organismonan, e hormonanan, e malesanan e ta bin ku nan. Anto, pa mi kompar'é ku e animalnan impuru ta mesun kos. Pasobra e karni di e animal ta wòrdu kontaminá ku e manera kon su digestion ta, e kos ku e ta kome. Anto abo por lab'é kon limpi ku bo ke. Bo kasá tambe por baña kon limpi ku e ke. Laba, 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 laba trinta bia, bo sa kon? Pa tur kos keda ei oké, no ta bèrdat. E ta bin kuné anto. E ta bin kuné. Kuantu di e víktimanan awe. Sí, ata aids. Bo ta kere ku hendenan di aids a keda sin baña? Awel sí. Nan a baña limpi Drip. limpi, pinta boka nèchi, pone kabei, bo sa pende hòmbernan bisa, hai, esaki sí ta un bon, Sí. un bon boka. Kaba e Sí. malesa ta einan skondí. Anto e animal por ta leuk, e por ta bunita, pero ban na e palabra di Dios. Yes. Anto eigenlijk Dios no a splika tur e kon aki. Awe sientífikonan a saka afó. Loke Pero Dios. eigenlijk nos mester kere simplemente loke e palabra di Dios ta bisa. Korekto. I ora nos sigui wak versíkulo 25, e ta bisa, Ken ku kohe un di nan kadaver mester laba su pañanan i keda impuru te ora nochi sera. Ora nos wak esei, Ok. so di sierto manera e ta manera algu ku nos ta tende awe, laba man. Sí, Laba kiko. korekto. Pasobra e virus ta biba den e konan. Laba kiko, laba man, hand sanitizer, kiko, tur e tipo di konan. Limpiesa, higiena. Di higiena. Anto Dios fe de tempu ei, pa bo mira, ku no ta kon moderno no, ta Dios a krea tur kos, e sa e kos. Anto Dios fe de tempu e konosé bichi, e konosé e e mikrobionan, tur e konan strañonan ei, e virusnan, el a bisa fe trempan, no mishi ku nan pa bo no wòrdu kontaminá, ok, pero ken ku kome di nan kada kohe di nan kadaver, laba paña, ku tur eseinan, anto ta bisa impuru. Ora bisa impuru ta nifiká bo, bo ta keda un tiki isolá pa bo no pega otro hende. Korekto. Bo a mira dus fe di e tempu ei, bo ta mira henter asuntu ku mesun ko. Por ehempel, ora un muher tin su regla tambe, nan ta bisa e tin ku distansiá un ratu. Dus tur e kuenta pa higiena. Dus awe tur loke nos ta tene den rueda di prensa ku ku nan ta bin kuné, Dios ya kaba a splika tur e konai. Anto mi ta haña straño kon awe ene ta bisa no, pero Testament Bieu ku ta pa hudiunan, ku ta pasado. Pero awe nos ta mira aplikashon di Testament Bieu Den nos tempu komo nesesario, pasobra nos lesa Levítiko, nos ku ta kristian, ku ta kere den un Dios poderoso, ta gewoon simplemente ora nos tende rueda di prensa nos bisa, ai, pero Dios a bisa ku e kaba. Sí, pasobra ta djei tur e sabiduria bini, no? Djei sí, pasobra ta Dios mi a trae hende, anto Dios mi a duna hende mente. E pida mente chikí ku nos tin aki pa por pensa kon aki. No tin nada nobo bai solo. No tin nada nobo. Tin men Dios. E kabai tambe. E kabai. Ki ta bisa di dje? Tin un kuminda, mi ta bai bisa nada pasobra pa mi no spanta niun hende, pasobra mi no tin niun prueba dje esei. Tin un kuminda di bleki ku nos ta kome, ku nos ta bisa ta karni kabai. Pasobra antes, kòrda bo mi no ta menshoná nòmber, nos tabata gusta kome ku funchi ku banana. Ah, den pan. No nami ni un lomitu, no nami nada sofisticá. Nami e koi, e koi, e koi den bleki ei, e karni kòrá ei, nami ku banana ku funchi mi ta smele. Mi Ah, barriga yen. Awor nan di, un tami di, lesa riba e bleki bo wak, nan di ta karni kabai. Kiko e palabra di Dios ta bisa nos tokante di kabai? Pa loke ta trata e huf, e no ta parti. Si bo wak e huf, bo por buska e riba Facebook tambe. Riba e hoeven, bo ta skibi hoeven, bo ta mira e pata di e kabai ta será kompleto. Ya kaba ta esei ta un dje señalnan ku e no ta di kome. So dos kos e mester tin. E mester tin e hoef partí na dos, anto e mester kou, herkou, kou dos tres bia. Anyway, e kabai aki pa kuminsá e no tin hoef partí, anto si bo no tabata sa, awe ba sa. Ku kabai tin un tendensha di korpos feigi. Ke men e ta kome su shushi. Kabai si ta kome su shushi. Vooral laga nos bisa esne ke si bo ta kria un kabai, e kabai no ta haña sufisiente kuminda òf E ta kome loke haña. E ta kome loke haña, anto e ta kome su shushi. Kabai ta kome su shushi hopi bia. Un manera ku kriadornan hopi bia ta evitá ku kabai ta kome nan shushi ta dor di duna nan sufisiente kuminda. Tori bo ta haña ku e komementu di shushi ta bira ménos. Pero no ku e ta stòp di kome si. Un kabai ki ora ku e haña chèns e ta e ta kome su shushi. E ta bisa nos akinan tambe, si e ta bisa bo e anatomia, ke manera ku e kabai ta traha i e sikem na final di e intestino, manera nan ta un otro nòmber pa e tripa kaminda e. E stoma anto kaminda e intestino, e tripanan, tripanan mehor dicho, na final di e intestino einan e kuminda ta bai resultá. Keme e sikam tambe ta te patras, e no ta dilanti. Manera e konènchi, nos a mira e konènchi, su stoma no ta ariba, e ta pasa den un sistema, e ta bai resultá den e stoma, e sikam ku ta abou, banda di e asina yamá atras, kaminda despues e ta sali. E kabai tambe ta paresido, ke men su su sistema di digestion ta eibou. Einan e ta pasa dor di e kanalnan, anto ta einan na e manera ta bisa atras, einan e e sikam ta. Anto e ta sak'é afó, e ta kome. Ke men e ta akumulá tur sorto di shushi huntu kuné, hormona, bakteria malu, tur kos, urina tur kos. E ta meng den dje, anto e ta sak'é. Ke men p'esei e kabai no ta di kome. E ta un animal impuru, maske ke ta kome yerba. No lubidá. Maske ke ta kome yerba. Karni kabai. I simplemente nos tin ku follow the leader, esun ku a bisa tur esei, ku ta Dios. Korekto. Steven, bo sa, promé ku nos bai, nos tempu ta kòrtiku, mientras ku mi ta bai buska e bèrro pa bo, e bèrro stobá. Ok, audiensia, nos kit pasobra bo ta bai mira e plato di bèrro stobá. Bèrde, bèrde den dje, no? Si, e ta bèrde asina den dje, anto bo sa otro siman mi ta splika bo kon bo ta stoba bo bèrde. Pasobra, ok, bo ta bisa ok, kome vegan, pero bo ta kita kome, ta yen kos pa kome, bo ta kome bo stobá, bo ta kome bo yambo, bo ta kome bo kadushi, bo ta kome bo balchi, bo ta kome bo lasaña. Bo ta kome tur bo kosnan a base di produktonan vegetariano. Anto mi ta bai saka e plato pa Steven. Mientras tanto Steven mi ke pa bo splika e hendenan over di e animalnan di laman. Dikon? Pasobra hopi hende ta pensa vigor seksual, kome karko, kome kreft, kome morkoi. Nan ta duna bo e forsa bo sa pa bo satisfase bo kasá etcetera. Anto mi kier sa ku e kos ei ta manera un mito, e ta manera un fábula. Splika nan pa mi, Steven, mientras ku mi ta bai bin tokante di animalnan puru pa lokual ta trata esnan ku tin den laman, anto si e tempu duna un tiki di e páharanan tambe. Ok. Ok? Bon. Nos ta bai bin. I ora mi ta sigui lesa pa mi yega einanan. E ta bisa dus ken ku mishi esei nos a splika el e kaba. Nos ta kohe versíkulo 26 di Levítiko 11, Enkuanto tur e bestianan ku tin huf dividí, ku no tin huf kompletamente gespleit, òf ku no ta kou kuminda dos bia, nan ta impuru pa boso. Dus ken ku mishi ku nan ta bira impuru, tambe tur loke ta kana riba plant'i pia, Entre tur e bestianan ku ta kana riba kuater pia ta impuru pa boso, ken ku mishi ku nan kadaver ta bira impuru te anochi sera, i esnan ku kohe nan kadaver mester laba su pañanan i keda impuru te ora nochi sera. Nan ta impuru pa boso. Dus akinan nos ta mira e sistema ku Dios a buta di e sistema di di yuda den e parti ei higiena. E parti di limpiesa ta hopi hopi importante. Dus no solamente come nan, pero tampoco mishi cu nan. Dus awe tambe bou di dje ta cay yuana. Por ehèmpel, ku nos ta tende hopi na Kòrsou ku hende ta kome, tambe ta kai bou di animalnan impuru. Dus, atrobe, tur loke Dios a bisa ta pa nos propio bon. E no ta nada pa reglanan straño, e no ta nada di asuntu di religion, ta simplemente Dios ku a krea ta bisa bo kiko ta bon pa bo kurpa. Levítiko 11, versíkulo 29, e ta sigui bisa e ora ei, e ta bisa, Awor pa boso esakinan ta impuru entre tur loke ta kruel, tur loke ta kruel den otro ku ta riba tera, mòl, raton i tur sorto di lagadishi grandi, pega-pega, kaiman, lagadishi, kolebra di santu i kamaleon, esakinan ta impuru pa boso entre tur loke ta kruel riba tera. Ken ku mishi ku nan ora nan ta morto ta bira impuru te ora nochi sera. Ke men a wens papia di e yuana tambe ta kai bou di tur e asuntunan ei di e bestianan ku ta kore. Nos ta mira ora e yuana ta kore ta lanta para kore. Dus esei nos ta mira ku Dios ta bisa ku nan ta impuru. Oke, atrobe kiko mas nos por mira? Nos por mira e animalnan aki. Pasobra nan a usa tambe ki nan ta un test, un test sientífiko, nan mira, nan wak tur e animalnan ku ta limpi, ora nan usa un parti di nan pa planta ku nan, nan ta mira ku eigentlik e animalnan limpi eigentlik e e ta yuda tòg e mata krese un tiki, pero ora nan usa e e partinan di animalnan pa planta kuné, nan mira ku e animalnan impuro anto pa planta kuné, nan mira ku E mata no ta krese mashá. Dus eigen tin un defisiensia entre ora ku a usa e e animalnan limpi den e parti plantashon, kresementu di planta, i ora nan usa e animal impuru den e parti di plantashon pa kresementu di planta. Dus asta i nan nan a hasi un tèst i a mira ku no, bèrdat ta e animalnan limpi ta yuda den e kaso ei òf por usa A lo ménos, i nan tin tòg un tiki resultado bon, pero esnan malu nos ta mira e tóksikonan te. I nos ta papia awor di bestianan bou di laman, loke tin bou di laman. E ta bisa Levítiko 19, Esakinan boso mag kome di tur loke tin den awa. Men Dios ta drecha nos menú pa nos. Kiko Dios ta bisa den nos menú? E ta bisa, Esaki boso por kome loke tin den awa, tur loke tin hala, Tur loke tin skama i esnan den awa, den laman òf den riu, boso mag kome. Dus kiko e mester tin? E piská. Kiko e mester tin? Boi a ku loke ta boi awa, e mester tin hala, ven, e mester tin skama. Dus si e bestia tin hala, a, pero e no tin skama, e no ta di kome, òf si e tin skama pero e tin e no tin ven, E no ta di kome. Dus Dios ta trobe ta duna e kriterianan pa loke ta kual tòg e kurpa ainda por tolerá. Versíkulo 10, Ma tur loke tin den laman i den riu ku no tin ala ni skama, entre loke ta move den awa i tur bestia bibu ku ta den awa, eseinan ta kosnan abominabel pa boso. Dus awendia, E hende ta bisa bo, No, ta bo mester sa kon bo ta lab'é, bo mester sa kon ta saka e veneno, bo mester sa kon bo ta prepar'é. No ta tur hende bo prepar'é. Pero awe Dios no ke bo bin ku bo kurpa den tur esei. P'esei el a duna loke ta korekto dirèkt pa bo no tin nodi bai bringa kon ta prepar'é, pa bo shuata ku tur e konai. Dios ke evitá pa bo por haña tur esei. Versíkulo 11, Nan mester ta abominal pa boso, boso no mag kome di nan karni, Ni kom, ni nan kadaver, boso mester aboresé, tur loke tin den awa ku no tin hala ni skama, ta abominabel pa boso. Kome awe e kolebra, awe e tribon, awe tur e otro kos, e lion fish, ku nunchi e konan ei, e e karkó, ku tur e otro konan ei no ta di kome. Dushi si, ora bo dal un karkó, pan ku karkó, e ta babon si, Pero no e echo ku e ta babon ta nifiká ku e ta bon. Babon ta smak, pero ku e kurpa eigenlijk ta tum'el komo un alimento ku ta yuda, eigenlijk no. Wak, eigenlijk loke nos tin ku kome eigenlijk nos no tin ku kome simplemente pa smak, pero tambe pa e echo ku e ta yuda mi kurpa. Kuma esei eigenlijk ta alimento, no simplemente pa smak so, Pero e mester tambe por yuda e kurpa. Ku ke ta yuda? Kiko e ta e ta kontribuí kuné? E ta yuda òf simplemente e ta un smak den mi boka ku ta drenta i pasa bai? Na nos wak riba pantaya nos ta mira e piskánan ku a kon nos bisa ku ei? Abou nos ta mira tambe e animalnan kon e kurpa tin kada un otro di e piská. Si mira ala kinan nos ta mira otro tipo di piskánan ku no tin skama. Ku tur esei pasobra dikon wak ora ku e piská tin skama òf e no tin, e kurpa ta tuma tur e tóksikonan. Era un tribon. E ta tuma tur e tóksikonan, pero e bestia ku tin skama, finalmente e e ta filtra den nan bai. Anto p'esei bo ta skam'é i despues bo ta bo ta haña e karni bo dje. Kimen Dios ta sabí den su forma di eduká hende, den su forma di guia hende, den su forma di kuida hende pa medio di amor. Nos ta mira tur e bestianan aki riba pantaya, nan no tin skama. Ok, kiko mas? Aki nan nos ta mira e otro bestianan, ah, e kref, e karkó, e lobster, ku tur e kone, ya, nan ta mustra dushi, nan ta babon, pero e pregunta ta, e ta yuda mi salú? I awe, nan por bisa asina aki, e malesanan ku nos tin awe, tur ta debí na e e e forma di kome. P'esei awe tur e malesanan ku tin, manera nan ta bisa nos ta loke nos ta kome. Ainda tin mas tipo di animalnan ku hende ta kome, slak, ku tur e tipo di kosnan ei. Nan so wak e paranan tambe. Levítiko 11 13, Ademas esakinan boso mester aboresé entre e paranan, nan ta abominabel, e ta bisa, no mag kome di nan. Águila, falki kibradó di wesu, falki pretu, warawara i tur sorto di falki, tur sorto di raf, abestrus, soko, meuchi i tur sorto di kinikini, soko chikitu, samuro i soko grandi, soko blanku, pelikan i falki ku ta kome bestia morto, oyevar i tur sorto di garabèt, bubi i raton di anochi. Ata ei, raton di anochi. Dus den e paranan tambe, Dios a bisa, No, esakinan boso no mag kome, pasobra nan ta abominabel pa boso. Ke men awe nos ta mira, oyente, televidente, ku Dios simplemente ke spar nos. Dios ke nos bon i ta p'esei awe Dios tin. Laga nos skohe un ratu Proverbionan 29. Mi ta gusta mashá kon, no, Jeremias 29. Mi ta gusta mashá kon Dios ta pone linanan den Jeremias 29. Dus e hecho di e lokual ku nos ta presentá awe ta pa e rason aki. E ta bisa pasobra. Versíkulo 11, Jeremías 29, 11, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, ta duna boso un futuro i un speransa. Wak, ora bo kurpa ta malu, wak, bo no tin un bon futuro, pasobra bo ta ketu bai na dòkter, ketu bai ku kiko, remedi, 25 remedi òf dies remedi, Dus bo ta ketu bai ku dòkter ku tur eseinan, pero ora bo kurpa ta salú bo por prosperá. Ta p'esei ta bisa, I Dios tin plannan pa nos, pa pas i no pa kalamidat, pa duna nos un futuro i un speransa. Awor aki so Dios a kaba di duna mi un speransa aki, tambe ku henter e kuminda dushi i saludabel. Konta mi, Sotis. Mm. Bo ta kere tin hopi ku e konta. Despues ku nos mira e plato delisioso aki. Ok, esaki ta bero ku? Esaki ta bero stobá. Ok. Ku karninan vegetal. Aha. Anto ku batata, aardapel i wòrtel. Masha dushi mes, Steven. Ora mi kasá kome, semper e ta puntra mi ku tin un tiki mas. Awel si. Ok, tel aki. Cuantu rond esei bai? Do, tres? Laga mi wak con Steven ta bai. Oh, esei ta offline, offline mi ta bai. Offline mi ta bai? Si, si, si. Ba mira, ba, ba, ba laga hendenan keda poko desapuntá. Si, no, pasobra e koki mi mester tuma mi tempu, kowe, ah, digesti e kurpa tin ku mand'é na su diferente lugarnan, saka su vitamina. Pero mi ta online, mi tin ku tene kuenta. Si, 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 mi tin ku tene kuenta ku, ku, ah, e audiencia tambe lo ta bin aki nan bosha bin. Ah, anto pa colmo bo no tin e stickernan pa 2 meter afstand ke men pa polis no bin para ko, mi ta Yo bo come come offline. offline. Si, si, mi ta Ok, come offline. ok. Si, masha masha dushi mes, yo Hopi nan sa wak bunita, bia bunita mas. tambe no? Wak aki, wak aki, Colorido. wak aki, wak aki. Mi tin miedo di bòlta ben masha bo. Si. Pero dushi, deliciosísimo. Tremendo, tremendo. Atela aki Steven. Mi ta bai baye. Ta bai Ok. baye den mi stoma aki. Si, mi ta Bo sabe te schuif. wak den merdia, no? Jesus or net net. Ta Si, ora i kom. ok, Si, si, net ke bo. men ta net net e stoma ya net net den ora korekto. Otro siman ku Dios su poder, nos ta primintí ku nos ta bai splika. Djis bira e pantaya un tiki esaki pa mi, Stephen. Sí, otro siman ku Dios su poder, nos ta bai splika kon bo ta kushiná e delisiosísimo plato aki di bèru stobá. Anto, kere mi, ami tin mi bèrunan plantá den kurá, ke men ta di mi mesun tuintje, organic, pero abo por usa kolo, bo por usa papaya, bo por usa kiko mas berehein, bo por usa kalbas largu, diferente produktonan ku bo normalmente bo ta stoba, bo por stob'el segun e reseta ku mi ta bai duna bo otro siman aki tambe. Dushinan tabata un plaser inmenso, tabata bendishoná ku ami ku Steven por a trese bosnan den e topiko super interesante aki, kiko pa kome, kiko ta di kome i kiko no ta di kome. Te otro siman ku Dios su poder di mi parti. Steven, ki bo ke Tambe, bisa nan? ah, promé ku mi bai mi ke sera ku un orashon pa Amen. tur esnan ku ta wak nos. Amen. Nos ta mira tur esnan ku ta live tambe, ku a keda tambe ku e programa for komienso te na final. Amen. Asina ta ku mi ta kere nan ta bai share tambe. Share! Dios un bendishon speshal pa un i tur i awor aki nos ta bai den orashon pa Dios por bendishoná boso kada un i asina tambe ku boso haña e don di kushiná dushi i saludabel. Steven, ami ta resa ku wowo abrí pasobra mi ke pa No, no, wak e mosca bon. pasa banda dje kuminda aki, ok? Wak e bon bon. Bon bon. Bon, nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i bo danki, bendishoná kada oyente vidente ku tabata wak, Señor, i awor ku ta bai share e mensahe, ku ta bolbe wak pa analisá detayesnan, Señor. Duna nan e don tambe, Señor, di por kushiná e kuminda dushi i saludabel manera mester ta. Danki, Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Danki, Hesus. Te na un otro okashon ku poder di Dios. Laga nos ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Adel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bon Bini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73, sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonnebloem, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe no. Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes 5 22 91 73. Bomba!